Makane siga kieu. Alah, ngeledek deui. Bah. Iraha tuh. Iya, operasi plastik. Aduh, Ambu, sekarang teh plastik lagi susah. Adanya plastik ember, Ambu mau? Kumaha sih? Ambu teh serius. Bah teh di kamari ngomongna operasi. Kamu sedih ya? Faris tunangan sama Amanda. Udah Asna. Kamu jangan nangis lagi ya. Laki-laki kayak Faris itu nggak pantas kamu tangisin, Asna. Bisa nggak? Kita nggak usah ngebahas dulu soal Faris. Saya nggak mau ngomongin itu. Iya, maaf Asna. Astagfirullahaladzim. Kenapa Asna? Re, maaf. Bisa kamu berhenti di sini aja? Saya nggak enak berduaan sama kamu kayak gini. Kalau kamu aku turunin di sini, nanti kan kamu pulang naik apa? Rumah kamu kan masih jauh. Naik taksi. Kalau kamu naik taksi, kamu kan juga berduaan sama supirnya. Ya udah, gini aja. Mending sekarang kamu duduk di belakang, biar aku di depan. Anggap aja aku supir taksi. Oke? Ya tapi saya teh nggak enak sama kamu. Nggak apa-apa, Asna. Udah, biar kita nggak berdekatan. Bukan murim kan? Aku tahu kok kamu nggak nyaman. Maaf ya, Rey. Nggak apa-apa, santai aja kali. Ya udah, aku berhenti di depan sini ya. Sekarang gue udah bener-bener kehilangan Hasna. Dan gak ada lagi kesempatan buat gue nikah sama Hasna. Frank, lu ngapain hujan-hujanan di sini? Bukannya lagi ada acara sama Amanda? Ini gara-gara si Bowo nih, Frank nih. Dandannya lama banget, udah kayak dia aja yang tunangan. Ya maaf, Frank. Gimana acaranya? Sebanyak ngomong lu, nih, anterin gue balik ya. Frank, lah ini gimana acara lu, Frank? Belum selesai, Frank? Udah, ikutin. Ya udah dah. Aduh, Faris kok bikin masalah aja. Aku harus gimana ini? Mama Frank, maafin aku. Aku nggak bisa maksain diri aku dengan tunangan ini. Aku pulang, aku cuman cinta sama Hasna. Bu Karina, ada masalah sama Faris? Faris, Bener nggak ada apa-apa? Tadi itu Faris dikejar fansnya, makanya tadi dia sembunyi. Barusan juga dia WA saya, katanya dia minta maaf sama Bapak atas perbuatan yang tidak menyenangkan. Kalau gitu saya pamit dulu ya Pak, terima kasih. Sama-sama, Bu. Assalamualaikum. Assalamualaikum Pak Haji Yahya. Waalaikumsalam. Yun, Yun, tenang, tenang Yun. Ada apa tuh Yun? Ada apa Yun? Gawat Pak Haji Yahya, ki gawat nemen. Gawat apanya yang gawat? Jadi tadi Yuyun dengar kalau Ki Kopeng itu ngancem Yuyun. Katanya mau nyantet Yuyun sama Pak Haji Yahya. Ya Allah, Yuyun takut nemen. Kalau sampai Yuyun mati gara-gara disantet gimana? Astagfirullahaladzim, kok bisa-bisanya dia mengancam saya dan Yuyun? Memangnya kita ini salah apa? Jadi ceritane tadi Yuyun itu lagi ngomong kalau Yuyun bangga sama Pak Haji Yahya karena Pak Haji Yahya yang udah ngusir dedemit-dedemit nang omahe Inyong. Terus ternyata Ki Kopeng malah marah, nggak terima. Terus akhirnya malah ngancem, katanya Inyong karo Pak Haji Yahya mau disantet. Astagfirullahaladzim, Yuyun, Yuyun tenang aja ya. Yang namanya wafat, meninggal itu urusan Gusti Allah. Tapi Inyong tuh esi wedi nemen, esi takut gitu. Ya tenang saja, minta kepada Allah. Semoga Allah menjaga kita ini. Amin. Ya wis Pak Haji. Makasih ya. Ya, mangga, mangga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. My bidadari Frank, maaf kalau aku bikin kamu sakit hati. Aku juga sakit hati banget sih. Ngeliat kamu sakit hati. Kamu doain aja ya, supaya semua masalah aku bisa aku lewatin. Faris, kamu tuh gimana sih? Kamu tuh udah bikin Mama kecewa. Mama malu. Untung aja Mama bisa jelasin semuanya sama papanya Amanda. Slow, Frank. Mama Frank slow aja. Yang penting kan aku udah tunangan nih. Nih, udah tunangan. Sama si Amanda. Mau ngapain lagi? Ikut cabut lah, nggak usah lama-lama. Faris, kamu tuh jangan seenaknya kayak gitu. Kamu bener-bener bikin Mama malu. Mama kan nggak enak sama mereka. Laci terbuka. Hah? Kalungku. Kalungku mana? Neng Mawar sayang. Neng Mawar sayang, Aa dateng nih. Neng Mawar. Kamu ngapain sih nih? Saya mau ngelamar Mawar. Kamu mau ngapain ke sini? Aku mau ngelamar Mawar. Saya yang duluan datang ke sini. Aku duluan yang ngelamar Mawar. Aku duluan. Aku harus bagaimana ini? Borokokok sih ya. Salah siapa? Udah tahu pintu nggak dikunci, main loncat aja. Mana mah, kumaha sih? Ih. Ah, ah. Maling, ya. Maling. Maling, maling. Maling, maling. Saya bukan maling. Kamu maling ya? Bukan. Aku bukan maling. Terus kamu siapa? Aku Mawar. Kamu Mawar? Mimpi. Masa Mawar tua dan jelek kayak gini? Kamu pasti maling ya? Mama maksud saya neneknya Mawar. Terus kalau neneknya Mawar kenapa harus kabur lewat jendela? Aku kabur lewat jendela, saya pikir kamu mau merampok saya. Oh, Nek maaf Nek, sekarang Mawarnya mana Nek? Saya cari-cari Mawar, tapi Mawarnya nggak ada. Tunggu. Mawar pernah bilang kalau dia itu anak yatim piatu. Iya, aku juga pernah dengar itu. Iya benar. Kamu lihat baik-baik. Saya mirip Mawar kan? Aduh, itu kumaha muka ambu teh meni jelek pisan aing mah aduh. Ah, yang operasi plastik teh meni hese pisan eh. Aduh. Aduh, kumanya. Ngaca terus. Memang teh wajah ambu bisa berubah kalau ngaca. Eh? Terus we ngomong gitu. Lainnya sedih. Tah ningali tah. Istrina teh mukana siga kieu. Alah ngeledek deui. Bah. Iraha tuh. Iya, operasi plastik. Aduh, ambu sekarang teh plastik lagi susah. Adanya plastik ember, ambu mau? Kumaha sih? Ambu teh serius. Bah teh di kamari ngomongna operasi ku plastik ember, operasi ku plastik ember. Matakna bah, tah. Cari duit tuh banyak biar bisa bawa istri tah operasi ka Singapura. Tah eta. Aduh, ambu, abah teh nyari uang yang banyak kemana? Kumaha? Amun ngepet deui. Ngepet? Sok, ambu saja yang ngepet. Abah mah kapok. Abah teh kumaha? Abah teh sayang sama ambu? Lamun sayang teh ye dioperasi. Pokoknya ambu gak mau. Pokoknya ambu mau dioperasi, ambu mau pergi dari sini, mau kabur. Sebelum abah punya uang buat operasi. Ngerti? Ambu teh mau kemana? Nama maneh, maneh arek ngalawan kasaktian si Kopeng rupana ya ya. Moal mempan ka si Kopeng mah maneh. Maneh nu ngajoprak teh peuting. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Oke, punten. Bisa kita cari tempat buat sholat? Soalnya saya mau sholat dulu. Kamu kira kamu aja yang harus sholat? Aku enggak. Maksud saya teh, kita cari tempat sholat dulu yuk. Ya udah, kita cari tempat sholat yang bagus ya, biar kamu tenang dan nyaman. Ya namanya tempat buat beribadah, itu pasti selalu tenang dan nyaman, Rey. Hasna! Hasna, please! Kamu tahu perasaan aku ke kamu kayak gimana, Hasna? Hasna! Rey sama Hasna. Hasna tuh harusnya dapet laki-laki yang soleh, yang bisa bimbing dia ke surga. Rey tapi Rey udah baik sih, tapi Nizam, cuma Nizam kayaknya yang paling bener. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lu di mana, Zam? Ini aku di rumah. Ada apa ya? Gue mau ketemu. Bisa nggak?